Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalında Haberler informatsion programması taqdim etile. Studiyada men, Abdulla Cosman çalışam. Aqmescit rayonınıñ tasil müessiselerinde Svitoy Nikolay künü keçti. Bugün Qırımda innovatsion sistema yardımınen ilkide ameliyat keçirildi. Devamlı hastalıqtan soñ milliy areket veteranı Rustem Şerfedinov vefat etti. Paytahtnıñ sakinleri acele vaziyette üç raqam ile yardım ala bileler. Bu ve diger vaqialarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Qırımda Rusiye prezidentiniñ saylavları teşkil etilüvi 163 ve beş million rubleni teşkil etecek. Bu aqta bugün saylav komitetiniñ reisi Mihail Malaşov bildirdi. Umumen memleket boyunca saylavlar keçirilüvine aman-aman 18 milliard ruble masraf etilecek. Keçken afta devamında Federatsiya Şurası Rusiye prezidenti saylanılacaq sannı tayinlendi. Bu, 2018 sene martnıñ on sekizi. Tünevin toplaşuvda Rusiyeniñ Merkeziy saylav komissiyası saylav kampaniya başlanğanı aqta ilân etti. 163 s poloviной milliona rubley, to est eto dengi, kotorые vıdelenı dlâ provedeniya vıborov na territorii Respubliki Krım. Sootvetstvenno, iz etoy summı çetırnadtsat millionov 833 tısyaçi 500 rubley budut zadeystvovanı dlâ informirovaniya naseleniya o izbiratelnom protsesse, o, tak skazat, vseh teh momentah, kotorые budut svâzanı neposredstvenno s vıborami. Aqmescitniñ ekinci sanlı mahsus mektep-internatnıñ balaları içün bugün aqiqiy bayram teşkil etildi. O, Svitoy Nikolay kününe bağışlandı. Bu mektepte tasil alğanları hayırlamaq içün cumhuriyet başı Sergey Aksönov keldi. Tedbir çerçivesinde bayram kontserti teşkil olundı. Cumhuriyet yolbaşçısı, adetince, birinci yarım yıl neticesinde yüksek oquv irişmeler qazanğan talebelerni stipendiyalar ve tatlı bahşışlar ile mukâfatladı. Bundan ğayrı, Sergey Aksönov qoştı ki, internat mektepniñ talebeleri an'ane boyunca Prigrad net serlevalı yarışta iştirak ete bileler. Kollektiv şkolı traditsionno poslezavtra uçastvuyet v konkursah Prigorod net u nas i hudожественная самодеятельность очень серьезная. Здесь Министерство образования отдельно патронат ведет вот не, не только над этой школой, а вообще школы, где у ребят проблемы, с проблемы с, по здоровью. Я считаю, что это нормально, вот хорошее дело. То есть когда взрослые люди, и не только и в обычных школах, то есть там, где просто обыкновенные дети учатся, то есть в том числе, то есть как бы патронируют, помогают. Я уверен, что сегодня в школах будет много и депутатов, должностных лиц, то есть как бы все, кто хочет помочь, поддержать наших ребят. А школе хочу сказать всего-всего, Вере Сергеевне огромное спасибо, да, процветания, то есть как бы и вот работы с такими замечательными детьми. Aqmescit rayonınıñ tasil müessiselerinde Svitoy Nikolay künü keçti. Sarabuz qasabasında Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ mebusları Flajok adlı bala bağçasını ve birinci sanlı mektepni ziyaret ettiler. Memurlar balalarnı bayram ile hayırladılar, meselelerge de diqqat ayırdılar. Kiçkene, yani Malenkaya köyündeki agro-sanayı kollec de diqqatsız qalmadı. Tafsilâtlar ile Sultaniye Sitakayeva. Zamenit te je rakoviny. Flajok bala bağçası kapital tamir işlerde muhtac. Mında sanuzler deñiştirmek, bina territoriyasında yollar qurmaq ve gaz kotelnâsı yerleştirilmek kerek. Bala bağçasınıñ müdiri Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ mebusları ögünde böyle meselelerni seslendirdi. Proyektnuyu dokumentatsiyu mı podgotovili, a v v sootvetstviyi s trebovaniyami Rossiyskoy Federatsii, predyavlâemımi k gazovım kotelnım v uçrejdeniyah obrazovaniya, privesti eyo samostoyatelno bez kapitalnıh vlojeniy ne mojım. Sarabuz qasabasınıñ birinci sanlı mektebinde de bir sıra meseleler bar, bu kanalizatsiya ve qoralar olmağanı. V svyazi s tem, çto trubı nahodyatsya pod zemlöy, eto oçen dorogostoyaşçie raboty, poetomu mı samostoyatelno ustranit, k sojaleniyu, eto ne mojım. Poetomu neobhodima proyektno-smetnaya dokumentatsiya i raboçie spetsialistı, kotorıye smogli bı eto sdelat, etu rabotu. Kiçkene köyünde agrosanayı kollec ise faal şekilde inkişaf ete. 2018 sene oktâbr ayında bu oquv müessise 190 yaşqa kirecek. Şimdi bina territoriyasında zemaneviy yüksek tehnologik oquv eksperimental damartalar yaratıla, bu oquv bağçası, oquv yüzümciligi, pitomnik ve sebzevat damartalar. Mı rabotaem nad proektom, eto seryoznyy proekt, ego stoimost 40 millionov. Мы уже начали его осваивать, и некоторые участки уже есть, а некоторые будут создаваться в следующем уже году. Mebuslar ve musafirler kollecniñ müzeyini ve vatanperverlik köşesini ziyaret ettiler. Kollecniñ zengin ve özgün tarihınen tanış oldılar. Olar em de ocalar ile körüştiler, meseleler de seslendirildi, bu yollar ve qaldırımlar qurucılığı. Bundan ğayrı, ocalar içün 48 kvartiralı evniñ qurıp bitirmek kerek. Конечно же, я об этом проинформирую главу Республики Крым, потому что этот колледж как раз таки является филиалом Крымского федерального университета, о том, чтобы, ну, с просьбой, чтобы он тоже посетил этот колледж, значит, и ознакомился с теми ну, проблемами и оказал такую посильную помощь в решении этих проблем. Remzi İlyasov em de haber etti ki, cumhuriyette tasil ve sağlıq saqlav inkişafına büyük diqqat ayırıla. Yaqın vaqıtta episi seslendirilgen meseleler çezilüvi içün areketler algoritmi işlep çıqarılacaq. Svetoy Nikolay bayramı sebebi ile mebuslar balalarğa tatlılıqlar bağışladılar. Balalar ise öz nevbetinde kontsert programma ile quvandırdılar. Sultaniye Istakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımda topraq damartılarınıñ yañıdan resmiyleştirilüvi içün müddet 2018 sene iyünniñ birinece devam ettirildi. Bu aqta Qırım akimiyetiniñ saytında yerleştirilgen emirde aytıla. Hatırlatamız, yaqında Qırımda mülkiyet ve topraq munasebetler naziri Anna Anühina bildirdi ki, qalğan vaqıt kimer belediyeler ile şeer qurucı vesiqalar tasdıqlanıluvına yetişmemek mümkün. Onıñ sözlerine köre, bu ceryannıñ vaqtı em de cemiyet diñlevleri ile sozula. Bugün Qırımda innovatsion sistema yardımınen ilkide ameliyat keçirildi. Hastağa kompyuter navigatsiyası yardımınen tiz bugümini deñiştirdiler. O, ekimler hatası fayızını eksilte. Unikal ameliyatnı mühbirimiz Safiye Şukurova közetti. Тебе, тип, стоп, мы, мы pointer, pointer выставляем куда? Ameliyat kompyuter navigatsion sisteması yardımınen keçirile. Navigator ekimniñ er bir areketini ekranğa çıqara. Ameliyatnıñ er bir adımını millimetrge barğance kompyuter sisteması esapladı. Hirurg ekiminiñ maqsadı doğru anatomik noqtalarnı belgilemek. Evelden er bir areketni tahminen rentgen resimi yardımınen yapa ediler. Сегодня мы оперируем с помощью компьютерной навигационной системы. Это специальное, очень сложное оборудование, которое позволяет нам с точностью до 1,1 градуса позиционировать наши ортопедические импланты во время операции. Это позволяет нам сократить количество используемых хирургических инструментов, позволяет нам сократить время операции, сократить кровопотерю и уменьшить таким образом риск любых возможных осложнений. Böyle yüksek tehnologik ameliyat 40 daqqadan az vaqıtnı alacaq. Evelleri ise zararlanğan bügümni deñiştirmek içün 2 saat vaqıt masraf etile edi. Bir qaç künden soñ ise hasta ayaqqa turıp olacaq. Эта методика позволяет оказать медицинскую помощь очень сложным пациентам, когда имеется массивная травма. То есть это уже не эндопротезирование, а восстановление структуры костей, когда классические костные ориентиры потеряны в силу обширности травмы, и врачу очень сложно без использования компьютерной модели сопоставить костные фрагменты. Так вот, использование компьютерной навигационной системы позволит всю эту модель выстроить, опять-таки, с точностью до десятой доли градуса и восстановить целостность костной структуры. Tiz bügüminiñ deñiştirilüvi eñ ağır ve çoq talap etilgen ameliyatlardan biri sayıla. Er kün Qırım ekimleri 10-ğa yaqın hastağa böyle ameliyat keçireler. Kompyuter navigatsiyası yardımınen endoprotezирование boyunca acele yardım qırımlılarğa bedava kösterilecek. Safiye Şukurova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Bugün devamlı hastalıqtan soñ milliy areket veteranı Rustem Şerfedinov vefat etti. O 1932 sene Küçük Özenbaş köyünde doğğan edi. 1967 seneden berli qırımtatar milliy areketinde faal iştirak etti. Qırımtatar halqınıñ aq-uquqları qaytarılması içün bir qaç kere açlıq ilân etti. Er vaqıt öz milleti ile beraberlikte edi. Qırımtatarlarnıñ uquqlarını Qırımda qorçalamaq içün tedbirlerde faal iştirak etti. Qırımtatar aqsaqalları Namus teşkilâtınıñ idareliginde aza sayıla edi. 9 yıl devamında Aluşta şeerinde Aqsaqallar şurasınıñ reisi oldı. Rustem ağa Şerfedinov ile vedalaşuv bugün Yuqarı Şuma köyünde keçti. Aqmescitniñ merkezinde qanunsız larök alıp taşlandı. Şimdi oturğan yerde keçken sene töşelgen trotuar plitkada. Töşek peyda oldı. Şeer memuriyetinde añlattılar ki, bu larök quruluvına iç bir vesiqa yoq edi. Bu yerde şimdi endi trotuar plitka töşelüvi boyunca işler başlandı. Paytahtnıñ sakinleri acele vaziyette üç raqam ile yardım ala bileler. Endi acele hızmetlerni çağırmaq içün bir nomeranı almaq kerek. Aqmescitte qabul etüv 112 sistema merkezi açıldı. Böyle merkez açıluvında mühbirimiz Lilâ Vecat bulundı. Служба 112, здравствуйте. Что у вас произошло? Acele qabul böyle şekilde keçe. Çağıruv mahsus sistemağa kele, onı boş olğan mütehassıs ala, kartoçkanı toldura ve kerekli hızmetke keçire. Tamam bu yerge er bir acele vaziyette episi Qırım sakinleri muracaat ete bilecekler. Мы реагируем на любую экстренную ситуацию, произошедшую с нашим населением. То есть это ситуация 0,1 пожар, там 0,2 милиция, да, 0,3 скорая помощь, ну и так дальше. 112 hızmeti, bu acele operativ hızmetler çağıruv sistemasıdır. Bu merkezni sistemanı sadeleştirmek içün yarattılar. Adam stress vaqtında ne yapmağa bilmey. 112 nomerası alınsa, mütehassıslar zarar körgenlerge yol köstereler. Mütehassıslar eñ yañı tehnika ile çalışalar, olar Qırımnıñ er bir noqtası ile bağlana bileler. Bu merkezniñ açıluvı çoqtan berli planlaştırıla edi, mütehassıslar añlatalar. Meydanı azırlamaq qolay degil. Yañı merkez ve endi çalışqan hızmetler arasında bağ temin etilmek kerek. Bu merkez qurtarıcı sistemasınıñ yüregi olacaq. То данная система в Крыму будет строиться по централизованному принципу. То есть любой, в итоге любой позвонивший с территории республики попадает именно сюда. Yañı merkez zemaneviy tehnikanen donatılğan. Mında eki zal ve 25 iş yeri bar. Şimdilik test nizamında 17 mütehassıs çalışa. Acele bağ bütün şeer sakinlerine hızmet kösterecek. Здесь будут стекаться все звонки по Крыму, будут э, они стекаться все на ЕДДС городов и районов. В 2018 году мы будем, охватим полностью системой 112 Bu merkez federal maqsatlı programma çerçivesinde Rusiye Federatsiyası prezidentiniñ avalesi boyunca yaratıla. Yanvar ayında bu hızmet paytahtta çalışıp başlaycaq, soñra ise yarımadanıñ çeşit rayonlarında peyda olacaq. Lilâ Vecat, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Sarabuzda gölçikler, çamur ve teren çuqurlar. Aqmescit rayonında Vokzalnıy massivniñ sakinleri 20 yıldan ziyade böyle yollarda yürmege mecburlar. Meseleni çezmek ümüti ile olar bizim muarriyetimizge muracaat ettiler. Meseleni Ayşe Şulakova añlamağa tırıştı. Er kün tamam böyle keçe. Yağmur ve qar yağğanda yerli sakinler çamur toplaylar. Normal ayaqqap yerine kaloş, çızma ve paketler. Tayıp ve aman-aman ayaq üstünde turıp, olar qasabağa barıp yetmek içün er kün çamurlı bir kilometrlik mesafeni keçmege mecburlar. Kiçkene balalarnıñ anaları da ziyade çekişeler. Bütün infrastruktura merkezde yerleşe. Четверо детей вот ходим по вот этой грязи каждый день. Двое идут вот в школу с пакетами. Двое вот сейчас со мной идем в гости к бабушке вот так вот. Толбухина adlı soqaq köpür kibi, o massivni qasaba ile birleştire. Lâkin esas damar tek yarı-yarığa çaqıl ile töşelgen. Başqa qısım yağanaqlardan soñ bataqqa çevirile. Yaramay ava olğanda bu yerde çöplük taşığan maşna degil de, acele yardım maşnası bile keçip olamay. У старшего сына моего заболевание Жильберна. Скорая заехать не может. Могут быть приступы. Вызвали скорую с его приступом, мы и скорую толкали. Скорую нам толкать или ребенка спасать? Bu yolda çamurda yürme mümkün degil. Yıqıldım, elimi qırdım. Endi yürmege de qorqasıñ. Torunım hasta. Ne скорый çağırıp olasıñ qartları, ne yaşları. Скорый kirmey, kirse ötermek kerek. Yerli sakinler aytqanına köre, yaramay yollar sebebinden olarğa musafirler kelip olamay. Maşnalar çamur içinde batıp qala, soñ arabanı iterip ya da buksir ile çıqaralar. Tamam böyle vaziyet tek Tolbuhina degil, Dostluq, Kirova ve Rassvetnaya soqaqlarında bar. Olar da çamur içinde bata. Çeşit instantsiyalarğa muracaatlar cevapsız qala, dep şikâyet eteler yerli sakinler. Bütün arizalarnı ise Sarabuz qasaba şurasına ğayrıdan yollaylar. А мы здесь мучаемся, мы мучаемся. Я в 30 лет сюда пришла строиться, и мне 61 год, и я все время вот в таких условиях живу. Yerli memurlar yollarnıñ tamir işleri kelecek sene başlanacaq dep vade ettiler. Olar çaqıl ile töşelecek. Şimdi ise olarnı basamaq-basamaq abadanlaştıralar. Более 150 улиц, 160, вот, более 100 километров дорог. Поэтому не все получается сделать сразу, это физически невозможно. Поэтому у людей, конечно, заранее прошу извинения, прошу извинить, что мы, скажем так, не получается нам по объективным причинам сделать всем и сразу. Но в планах это есть на следующий год, поэтому думаю, что первый, второй квартал, в зависимости, как там пройдут торги, у нас же 44-й ФЗ, мы эти улицы тоже выполним. Kelecekte Tolbuhina ve Akmeçet soqaqlarına asfalt töşemege planlaştıralar. Mında federal maqsatlı programma boyunca repatriantlar ve qazaiy meskenler sakinleri içün evler qurula. Ayşe Şulakova, İvan Yevdokimov, Millet içün. Qırım köpüri çalışıp başlağandan soñ yarımadanıñ ticariy ağlarında mahsulatlarnıñ fiyatları tahminen on fayızğa eksilecek. Böyle fikirni jurnalistlerge Federal monopoliyağa qarşı hızmet idaresiniñ bölük müdiri Denis Loktionov seslendirdi. O qayd etti ki, köpür açılğan soñ parom ile qullanmaq kerek olmaz, demek, masraflar da eksilecek. 80-140 тысяч стоит автомобиль, двадцатитонник, довезти сюда из Москвы. На самом деле на такое расстояние стоимость автомобиля, стоимость доставки на материковой части Российской Федерации намного меньше. Это обусловлено, конечно же, с рисковостью, рисковостью поездок. Многие транспортные компании, когда осуществляют перевозку, сразу закладывают стоимость паромной переправы, ну это объективно, да, никуда не денешься, закладывают возможность простоя какое-то количество дней и вас закладывают возможность отправки пустой машины обратно. То есть машина фактически пустая, поэтому транспортные компании закладывают там определенные цены. Наверное, это уже не объективно. Да? Здесь уже надо, конечно же, исходить из реалий рынка, и мы этим активно пытаемся заниматься. Bundan ğayrı o, yılbaş bayramları arfesinde mahsulatlar fiyatları aqta tarif etti. Rosstat idaresiniñ malümatına köre, Qırım yılbaş arfesinde mahsulatlarnıñ paalığı boyunca on lider sırasına kirdi. Eger Rusiye boyunca orta derecede kerekli mahsulatlar 6096 rubleni teşkil etse, qırımlılar ise buña 6804 ruble töleycekler. Bu esapqa tuvar eti, tavuq eti, kolbas, delikates, balıqlar ve konservalar, qaşqaval, yağ, hıyar, tortlar, ötmek, sebzeler, meyva em de raqı, yerli konyak ve şampan şarabı kire. Bugün Gorişnıy adına mektepte sıñırcılar idaresiniñ hadimleri cesürlik dersini keçirdiler. Mütehassıslar mudafaa usullarını, birinci tibbiy yardım kösterilüvini, atuv tehnikasını numayış ettiler. Böyle derste bizim televizion taqımız da bulundı. Sıñırcılar idareniñ hadimleri el küreşi boyunca master-klass köstereler. Genç kadetler meraq ile mütehassıslarnıñ areketlerini közeteler. Talebelerniñ çoqusı kerçekten de sıñırcı zenaatını seçmege niyet eteler. Я хочу стать пограничником, который будет охранять границу России на суше. Сегодня был рукопашный бой, нам показывали, как надо драться, защищаться. Bu mektepte devletniñ kelecek qorçalayıcılarını tek nazariy şekilde degil de, ameliy şekilde de terbiyeleyler. Endi talebeler atuv silâsı ile nasıl qullanmaq kerekligini bileler. Автомат Калашникова. Одновременно можно использовать три вида оружия. Задача у нас научить детей правилам прицеливания, держания в руке пистолета, правильный хват, правильная стойка. Bu mektepte kadet sınıfları yaqında yaratıldı. Balalar bu cesür zenaat ile meraqlanğanlarını körip, olarnı şekillendirip başladılar. Yaşlarnıñ vatanperverlik terbiyelenüvi – bu esas maqsat. Самое главное, мне кажется, как показывать. Поэтому вот то, что мы сейчас э, ощущаем, чувствуем э, в действии от пограничного управления, это очень огромный вклад в воспитание наших детей. Воспитываясь э, на вот этих славных традициях пограничных органов, они правильно будут, во-первых, позиционировать себя в обществе, ну и, во-вторых, э, станут достойными продолжателями э, делу охраны государственной границы, в целом пограничной службе. Baş, ayaq, qol qazalanğanda birinci tibbiy yardım nasıl köstermek kerek? Sıñırcılar bunı kösterdiler. Talebeler özleri ise tibbiy hadim rolünde öz küçlerini sınap baqtılar. Mütehassıslar böyle master-klasslarnı muntazam sürette keçirmege planlaştıralar. Служу Российской Федерации! Лилия Виджат, София Шукурова, Магомед Нестуров. Millet içün. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Bizim mühbirlerimiz yañı malümatlar üzerinde endi çalışmaqtalar. Nevbetteki rus tilindeki haberlerni meslekdeşim Nariman Tarsinova alıp baracaq, olarnı qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.